Si no has ido a escuchar ese video, y digo escuchar porque lo tienes que escuchar, tienes que verlo. Ahora bien, ya pasó los 10 millones de vistas, pero lo realmente importante es que en los 5,000 comentarios hay muchas dudas y muchos mitos. Así que hablemos de bruxismo, parte 1. Primero, ¿qué es el bruxismo? Podemos definirlo como una manifestación física que se vuelve un hábito del reflejo del estrés y de la ansiedad. Lo hacemos involuntariamente, inconscientemente, principalmente cuando estamos dormidos así, tallando y apretando o tallando o apretando los dientes. Esto va a causar dolor muscular en la cara, en la cabeza, dolor constante de la cabeza, de cuello y de la parte alta de la espalda. Y sobre todo la gente al dormir no va a descansar.